Һаулык һаклау министрлыгы билдәләвенсә, һуңгы тәүлектә республикала 200 кешелә коронавирус диагнозы расланды. Мәкерле сирдән һаклану сараларының береһе битлек һәм бирсәткәләр кию, социаль дистанция һаклау. Һаумыгыз, эфирда интервью тапшыруы студияла Гөлсүмә Иштанова. Программабыздың кунагы Дәүләт Йылышы Курултай депутаты, Халык контроле федераль проектының Башкортостан бүлексә җитәкчесе Гөлнур Кулһарина. Гөлнур Гальнурна, һаумыгыз. Шулай итеп, Башкортостанда кайтанан битлек режимы индерелде һәм касан, кайһы осракта битлек киергә кирәк, төп талаптарды исләп үтәйек. Урамда битлек кию мотлакмы? Сынапта Башкортстан Республикаһы башлыгы карарына ярашлы 19 октябрьдан хәвефсезлек сараларын күрү буенча тагында указ яңартылды һәм бында инде бирсәткәләрде һәм битлекте кию җәмәгать урыннарында, күпләп халык йыелган урыннарда хәвефсезлек сараларын һаклау кебек катгый тыюлар да кертелде. Шул ук вакытта күпләп иленнән ашы халык йыелган саралар оештырмау кебегрәк пунктлар да индерелде. Шуңа күрә бына без дә халык контроле агзалары менән бергә был җәһәттән был карардың тормышка ашырылуын контрольдә тоту җәһәтенән дә халык арасында эшләр аңлату эшләре алып барабыз һәм рейдтарга сыктык. Шулай итеп, халык күпләп йыелган урыннарда битлек һәм бирсәткә кию мотлак, урамда йөргәндә мотлакмы? Урамда әгәр дә күпләп халык йыелган урын түгел икән, шулай ук тукталыштарда битлектәр кию мотлак. Күпләп йыелган урындар булмаһа, онда инде битлекһез йөргә мөмкин. Парктарда яңгыр йөргән осракта. Булай халык йыелган вакытта, онда инде мотлак битлектәрде кию һәм уларны шулай ук алыштырып тору күк, хәвефсезлек сараларын күрү мотлак. Һакланырга барыбер да, шулай бит. Шулай һакланырга кирәк, чөнки һакланганды һаклармын ди халык әйтемеле һәм был җәһәттән ул һәркем үзенең һаулыгын үзе кайгыртырга тиеш, кызганыска каршы һуңгы усырда җәмгыятьтә шулай ук транспорттала, сауда үзәкләрендә лә халыктың битлекһез йөрүләре күзәтелә. Шуңа күрә бана без рейдтар вакытында искәрмәләр эшләп үттек һәм административ яуаплылыкка тарттырылган ошо сауда үзәкләрендәге нөктәләр итәкчеләре лә байтак. Чөнки тәүсиратта был сауда үзәкләренең итәкчелеге һәм нөктәләрнең хуҗалары, улар был җәһәттән ситуацияны контрольгә алырга тиештәр һәм битлекһез кешеләрне улар хезмәтләндерергә тиеш түгел. Әйткәндәй, рейдтар дигәндән күптән түгел маршрут автобустарында рейдтар узгарылды һәм һыгымталар, нинди һыгымталар яһарга мөмкин? Битлектәрдә кемдер ешрак кия яки киймәй, уллармы, яшьтәрме? Җәмәгать транспортындагы рейдтардан һуң шуны әйтә алабыз, өлкән буын бик яуаплы карай был эшкә. Шуңа күрә бына транспорттала, сауда үзәкләрендә лә улар тиешле вакытында гына йөрүп, 65 яшьтән үткәндәр үзләренең вакытында гына йөрүп, битлектәрдә һәм бирсәткәләрдә йөрүгә тырыша. Яшьтәргә килгәндә сынапта битараф яшьтәребез күп һәм хатта эшләнгән шелтәләүгә яки искәрмәләргә улар катгый рәвештә җавап биргән осрактар да бар. Уны шулай социаль селтәрдә күреп, ишетеп беләһегез һәм бындай осрактарда инде әлбәттә тәрбияви эшләр алып барырга туры килә. Маршрут водительләре үзләре кияме? Маршрут водительләре без рейдтар үткәргәндә күпселеге битлектәрдә ине һәм улар да кондукторлар белән бергә хәвефсезлек сараларын күрү буенча үзләренең пассажирларын да искәртеп баралар. Һәм сауда нөктәләренә килгәндә, алда һез әйтеп үттегез, сауда нөктәһе хезмәткәрләре битлекһез хезмәтләндергә тиеш түгел клиентны дип. Шул вакытта магазиннарга ингәнергә, күп кенә кибетләргә ингәнергә шунда игълан күрергә мөмкин, битлекһез клиентны хезмәтләндермәйбез дип. Был дөресме? Клиенттың хокугын бозу саналмаймы? Юк, пандемия осырын искә алганда, бындай искәрмәләр улар булырга тиеш. Әлбәттә, хукуктар, кулланучылар хукуктарын һаклау буенча канунияткә ярашлы, онда бындай пунктлар булмаһа, без бүгенге көн шартларына сыгып эш итәбез. Шул вакытта хәтерегездәләр, вакытында сурагат дип, яңа ел каникулларында без көрәшкән спиртлы шыйксалар, бүгенге көндә антисептик дип күп сауда нөктәләрендә һатыла. Шуңа күрә был инде ситуациянан сыгып, хәвефсезлек сараларын күрү җәһәтеннән эшләнелгән эшләр.
Әйткәндәй, битлек йөрү, ул йөрүчеләргә штраф һалына һәм был соракта ябай гына 20-25 һумлык битлек кулланучыга ничә һумга барып төшүе ихтимал. Штраф күләме күпме? Штраф күләме 5000-дән алып башлана, шуңа күрә был йәһәттән әлбәттә битлек киеп, ул тәүсиратта бит инде үҙен хәүефһеҙләндерә һәм шул вакытта йәмғиәтте лә сирдән һаҡлап ҡала. Шуңа күрә беҙ инде профилактика үткәргән вакытта һәр вакыт иҫкәрмәләр эшләйбеҙ. Мотлаҡ битлектәр ул ябай гына бына ҡарарға тейешле, шул ҡарар һәм указдар ҡабул ителгәндән генә битлектәр киергә кәрәк түгел, ә бына үҙеңде тәү сиратта хәүефһеҙләндереү үҙеңдә һаҡлауҙан сығып эш итергә кәрәк тибеҙ. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы ауылдарда, райондарда, бына мин өлкән генә шулай Урал аръягынан командировканан ҡайттым. Ауырыусылар күп, сезон ауырыуы бар, шул грипп һәм һалҡын тигеҙеү менән бер рәттән, шуға күрә бында инде дауаханаларда бик көсөргәнешле эшләйҙәр беҙҙең табиптарда. Уларҙың да хеҙмәте бүгөнгө көндә бик ауырлаша. Шуға күрә уларҙың да эшен еңеләштерергә тейешбеҙҙер. Әйткәндәй, бына ысынлап та баш ҡалала битлек йыйыу кеймәүҙе тикшереү буйынса рейдтар үтеп тора, ә район һәм ауыл ҡалаларҙа, башҡа ҡалаларҙа бындай рейдтар үтәме? Баш ҡалала ғына түгел, беҙҙең халыҡ контроле ағзалары шулай уҡ актив райондарда һәм ҡалаларҙа ла эшләп киләләр. Республикабыҙҙың һәр районы ҡалаһында беҙҙең үҙебеҙҙең ячейкаларыбыҙ да булдырылған. Шуға күрә улар көн һайын тиерлек бындай рейдтарға сығалар. Һәм уҡыу учреждениелары, һаулыҡ һаҡлау учреждениелары, шулай уҡ йәмәғәт күпләп йыйылған урындарда һәм шулай уҡ бына беҙҙең барыу көндәлек тормошта рәсми сараларда ойошторолоп тора. Кәңәшмәләр 50-нән артыҡ кеше йыйылырға тейеш булмаһа ла, йыйылған осраҡта ла хәүефһеҙлек сараларының нисек күрелеше барыһын да беҙ әлбиттә ҡарап, иҫкәртеп, теркәп барабыҙ. Тимәк, хәүефһеҙлек сараларын күреү ул тәүсиратта беҙҙең үҙебеҙҙең яуаплылыҡ. Тәү сиратта әлбиттә был һәр кешенең үҙенән тора һәм уның яуаплылығынан. Яҙғы ситуацияны иҫкә алған саҡта, тәүге тапҡыр битлек тәртибе индерелгәндә, күптәргә битлектәр етмәй ине. Сөнки аптекаларҙа ла, башҡа һатыу нөктәләрендә лә был хәл күҙәтелде. Ә бөгөн нисек? Республика халҡына битлектәр етерлекме? Сынапта пандемия осоро башланғас, тәү сиратта даруханаларда һәм медицина учреждениеларында битлектәрҙең дефицит булыуы асыҡланды. Шул арҡылы уларға хаҡтар да артты һәм ҡайһы бер вирусҡа ҡаршы препараттарға ла хаҡтар күтәрелгән ине. Бүгенге көндә был эш көйләнде дип әйтһәк тә була. Битлектәр даруханаларда етерлек кимәлдә бар. Әлбиттә, уның хаҡын һәр һатыусы, һәр учреждениянең етәксе үҙҙәре көйләй ҡыҙғанысҡа ҡаршы. Ләкин беҙ мониторинг үткәреп, уны үҙебеҙҙең Мәскәүҙәге федераль штабҡа ла ебәреп торабыҙ. Ситуацияның бүгенге көндә ниндәй икәнен, шул уҡ вирусҡа ҡаршы препараттарҙың хаҡтарын да арттырмаһындар өсөн был эште лә алып барабыҙ. Бына бүгөн генә шулай уҡ һөйләшеү булды, кәңәшмә Мәскәү менән. Был эш дауам итәсәк, сөнки әлеге көндә вирус еңелмәгән һәм вирусҡа ҡаршы препараттарҙың ҡайһы берҙәре әле етешле кимәлдә булмауы ла асыҡланды. Демәк, был тарафтан да һеҙҙең яҡтан тикшереүҙәр, рейдтар үткәрелә? Әлбиттә, был тарафтан да эштәр башҡарыласаҡ. Шуға күрә халыҡты ла был эшкә битараф булмаҫҡа саҡырам. Беҙ социаль селтәрҙәрҙә һәр ваҡыт асыҡ, ҡайҙа нимә етешмәй, ниндәй препараттар юҡ, битлектәрҙең хаҡтарын бер нисә тапҡыр арттырылған икән, уның хаҡында ла беҙгә яҙып ебәрә алаһығыҙ адрестар менән. Беҙ әлбиттә оператив рәүештә барып, уны асыҡларға тырышырбыҙ. Һәм мәғлүмәт тейешле органдарға еткерелә. Мәғлүмәт әлбиттә тейешле органдарға еткереләсәк, сөнки беҙҙең надзор органдар күп, һәм шулай уҡ медицина учреждениелары, бына һаулыҡ һаҡлау министрлығы тарафынан да был эш әлбиттә һәр көндә лә ҡаралып бара. Шуға күрә бына беҙ социаль селтәрҙәрҙә һәр көндә мәғлүмәт туплап, мониторинг үткәреп торабыҙ.
Әйткәндәй, битлектәрҙе нисек дөрөҫ ҡулланырға дип табиптар көн һайын иҫкәртеп торһа ла, барыбер ҙа дөрөҫ кеймә осраҡтарында күрергә мөмкин, күҙәтергә мөмкин. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы. Тамашасыларыбыҙға тағы ла бер тапҡыр иҫтәренә төшөрөп үтәйек. Нисек дөрөҫ кейергә, нисек дөрөҫ ҡулланырға битлекте? Битлектәрҙе йышыраҡ алыштырып торырға кәрәк. Был бер тапҡыр ҡулланыла торған битлектәргә һәм шулай күп тапҡыр ҡулланыла торған битлектәргә лә ҡағыла. Сөнки кешеләр уның аша тын алалар һәм күп тапҡыр ҡулланыла торғандарын әлбиттә йышыраҡ юып, уны дезинфекциялап та торырға кәрәк. Бер тапҡыр кейелә торғандарын уларын инде йышыраҡ алыштырырға. Шулай итеп, тамашасыларға ниндәй теләктәр еткерәһегеҙ? Битлек тәртибе ни өсөн мөһим бөгөн? Ҡәҙерле тамашасылар, бер-берегеҙгә һәм яҡындарығыҙға битараф булмағыҙ. Һаулыҡтың башы ошо үҙеңде һәм яҡындарыңды һаҡлауҙан тора. Шуға күрә битлек режимын үтәргә, хәүефһеҙлек сараларын күрергә, витаминды күберәк ҡулланырға һәм һаҡланырға саҡырабыҙ. Рәхмәт әңгәмәгеҙ өсөн. Хөрмәтле тамашасылар, һеҙгә Дәүләт Йылышы ҡоролтай депутаты Халыҡ контроле федераль проектының Башҡортостан бүлексәһе етәксеһе Гөлнур Ҡолһарина менән әңгәмә тәҡдим иттек. Иғтибарығыҙға рәхмәт. Үҙегеҙҙең һәм яҡындарығыҙҙың сәләмәтлеген һаҡлағыҙ.